kibazo kweli. Yo kwamara byonyine gusamu. Yo mama we. Taheze. Murime. Tugira ko nta bintu byo gupfinata. Sadan 3 minutes. Hariya hirya ndabarashitse. Ebe. Urahari? Nanze ndakwereka. Kubita cyane. Voilà, umurimi nemera. Nakadogo yashushe kweli. Yashushe. Oya walizoea naye kweli. Frank. Urahamereye ifo? Nibaguhe nivo kandazi yuki muhinga tayari. Noah. Sawa ndabibona wanebwe kweli kume ngo uyiduza nkwara yatariye brother. Nawe wariye badikorera kunaniye. Nanje yananiye gufata muhungu ni ngorane. Oui. Shiramwo noze. Musabye byanse wala. Wow. Oui. Unaguteye ku gikorwa cy'uyu muntu. Mbona kweli mengi ibintu bimeze neza cyane gose. Kose turamubona. Ndamubona. Jando. Na bose ndababona mbona mengo bahashavuriye kabisa. Mwarimu wamubonye. Na mwarimu namubonye hariya hirya. Na Mechad yahashitse kandi atahora arima kabisa. Hola. Rambo vipi? Fresh. Uko fresh. Mimi niko poa. Urambona neza. Ndakubona kweli. Kuma byawe. Ushaka nanjye ngo mbinjabuka ma. Ndio twaherukana kera wewe. Kandi kisaba umbwira akantu.